KS Lian YouTube channel panin ah tuni in ah i gen ding Zogam sung thuthang genna nei suk ni maw. Tua khit tak ciangin ah DDM in ah tu laitakin ah Zogam sung gamvai dinmun zia, CNA te hi ta leh, tu laitakin ah SAC te hi ta leh, PDF Zoland a kipan i huat mahmah CNA te tawh kikal, mailam a i kalsuan zia ding thu tawh kisai, sila suak ding maw, to suak ding cih thulu tawh DDM i gennate zong ngaisuk khawm ding hi hang. A masa in ah Zogam sung a dingin ah i gen nop masa ah ahih leh pen PDA te in ah Zogam sung mun tuamtuam, khua nih khua thum bangah amau i galkap dingin laksawmna nasiatakin a gelna nei cihte le, a nihna ah i gen nop ah ZRA in ah Tonzang lakik nuam in ah mipite kihemsak cih zong thuging tuamtuam om in ah, hihte ei muhzia tawmkhat gensukna nei nuam hi hang. A masa in ah PDA te in ah amau i giahphual dingin ah nasiatakin ah Gelzang khua ah tualpin zikin ah mawtaw set, lamto set cihte pen mipi tungah aana tak tawh siksakna nei in ah diesel dasi cihte bel siksam hi tuak hi. Bang hangin ah hih bangin ah tualpi zik hi ding hiam? PDA te i genna ah ahih leh bawlung tualpi ding hi cih bangin ah a ziksak, lei a puaksakte tungah pulakkhia hi. Tu laitakin ah galkap khopna rai sung social media sungah hong minthang mahmah ahi. Lezang ah mi 10 kim bang la hi cih i theihsa tek hi in ah, hihte tawh kisai in ah Gelzang khua lamah va puak uh hi tuak hi. Hih a tualpi zik pen bawlung suihna ding sangin ah training bawl nadingin ah a deih man un ah mipite i mawtawte zawhthawh thu tawh lamto sette ziksak in ah a puasak uh hi dingin ah kiummawh zaw hi. Bang hiam cih leh hih Gelzang khua pen inn 30 kim khawng zong a pha lo khua khat hi in ah, bawlung zong a suih tak lo ci ni maw. Tua khua neu khat ah hih bangin ah tualpi zikna om cih pen amau i training a dingin ah a deih hi zaw kha ding hi. Tua banah bawlung suih theih nading khap bawl dingin ah tua mun panin ah khangnote pen amau i galkap dingin ah a laksuak nop man un ah bawlung kisuih nadingin ah thu tangko dingin ah zong kiummawh hi. Ahi zong hih bel hi thei hi lo thei maw. Gelzang khua bawlung suihna om ding hi cih a om ngeingei a le pen i pai het lo ding zong hong hi pah ding hi. Lezang khua a amau i galkap dingin ah khangno a lak vai tawh kisai in ah hausate kiangah mi nga, mi guk, mi sagih ciang bang a nget uh hi tuak hi. Amau i nget hun tan ciang tung lo ahih manin ah khangnote pen lak beh ci ni maw, a tamzaw in ah mi kua bang la hi tuak hi. Pawlkhatte in ah mi 10 a ci zong om in ah, a kizakna tungtawn a kitheihna pen mi kua la hi ci zong kician takin ah a thu kiza hi. Lezang bek tham lo in ah Anlang, Gamlai cihte na leng ah pen khangnote zong lakna nei hi ci-in ah zong a gen om maw. Hih tawh kisai in ah bangzah la a, koi khua teng la cih bel kician siset lo hi mah leh hih Gelzang kim a om khua tuamtuamte bel khangno pen a kaikhawm uh na hi tuak hi. Tua hi in ah hih bangin ah PDA te gamtatnate pen mipite in ah kicimtak banah Gelzangte mahmah in zong cimtak mahmah kha ding hi. Hih bangin ah galkap lak vai tawh kisai in ah tuni tan ciang dong kua thautawi kipawlnate mahmah in ah zong warning piakna, thupiakna khat zong a nei om nai lo hi. Hih PDA i cihte pen CNA te khutnuai hi in ah mi 50 zong a pha lo thautawi kipawlna khat zong ahi hi. Hih bangin ah thautawi a neu mahmah kipawlnate gamtatnate pen Tedim a uk ding thautawite hi ung, ko Zogam a dingin ah thautawi kipawlna a lian pen hi ung, Zogam galkap hi ung cih bangin ah a kiliansak nuam thautawi kipawlna. Hih bangin ah gamtat sia, mipi a lauthawngsak a om tak ciangin ah kuamah huthia se lo in ah hih bangin ah kikoih pen a lau maw ci leng lah a lau ding khat zong lah om lo. A gamtat siam tak ciang lah warning pia ngam lo maw, ahih kei leh warning piak tak sa lo maw, ahih kei leh i piak hang zong manna om lo cih tua pia lo maw cih bel thei lian sam khang in ah, ahi zongin ah hih bangin ah thautawite in mipi a lausakna thu le la om tak ciangin ah Zogam galkap a kici a kuamah peuh in ah pen hih bangin ah warning piakna a neih ding pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin ah warning piak loh tak ciangin ah ama a ut ut vua gamta zaw ci ni maw, i warning piak manin ah gamta lo pah ding ci ahi lo hangin ah tampi tak kidopna nei tuam ding a, vaksuk vaktohna zong amau pen hangsan tak vak ngam lo zaw deuh kha ding uh hi. Tua hi in ah hih bangin ah Zogam sungah PDA te hih bang i gamtatnate pen amau PDA te ngaihsutna bek zong hi khin lo dingin ah CNA te i ngaihsutna cih thei hi maw. Tua hi in ah mailamah hih bangin ah gamtatnate hong om tohtoh loh nadingin ah thautawi kipawlna a lianzaw deuh i neih ahi ZRA le PDF Zoland in ah warning piakna a neih ding pen thupi mahmah hi cih a ka muhna hi. A nihna i gen nop ahih leh ZRA Eastern Command, ZRA Kawlgam lama te in ah Tonzang pen la kik ding hi cih a gen hiauhiau zong om hi. Ahi zongin ah hih pen official takin ah pulak khia zong om sam kei in maw, pawlkhatte in ah ZRA te in ah Tonzang a te kihemsak ni 12 sung hun pia cih bangin ah a gen zong om hi. Hih tawh kisai in ah ZRA te lam panin ah kihep nadingin ah thu pia takpi maw, ahih kei leh thu lengzau bek maw cih pen tuni tan ciang kician lian lo hi mah leh hong kap takpi ding hiam, hong kap takpi leh hong la zo takpi ding hiam cih zong a lunglut huai khat hong hi to hi. A beisa hun ciangciangah i et tak ciangin ah ZRA in ah hong kap nunung April kha sung hi in ah a guahtui tam luat mah ci ni maw, amau pen CDF Tonzang Zo galkapte lam pan a gen uh tak ciangin ah a lampi nei in ah lui kan cih bangin ah zaw gen om maw. Luite pen kiam khin nai lo ahih manin ah kap dingin ah zong a ki-ummawh khin taktak lo ci ni, kap kei inteh cih ahi lo hangin ah lampi ngeina pen tawlngam taktak lo ding hi cih zong a ki-ummawh zaw in ah lampi dang lui kan in ah pai dingin ah ki-ummawh zaw ahih manin tulaitak lui tuite khang lai, mate gun tuite khang lai ahihna dungzui in ah bang ci diam, hong kap nai kei zaw tam cih zong a ngaihsutna om ci ni. A beisa hun ciangciang i et tak ciangin ah a masa April kha masa lam in ah them bek i sap in ah hong la zo lo. Bang hangin ah la zo lo cih i et tak ciangin ah amau i galdo ziate bel hoih lua ci ni maw, thakhat thu a veka luh mang zo. Ahi zongin ah a nungsangah ni nih ni thum gal lo ding, kiging ding cih thei gige in ah thautangte a bei le zong a puak ding, ahih kei leh a na ngawl vual le zong a na puak ding a nungsang panin ah bangmah geelna nei lo cih pen hih a galdo khit a ciah kik khit uh ciangin ah a kigen tampi tak om maw, thautang bei ta a ci tawh, ni nih ni thum bang an ngawl ta a ci tawh. Ahi zongin ah an ngawl ta cih zong man kha thei mah ding hi. Ahi zongin ah amau i nungkikna ah ahih leh pen thautang bei ta na hi tuak hi. CDF Tonzangte lah thautang bei ta, la luh zo dekdek ta. A luhsuak dinga lah ZRA te lam pan en lah a thautang uh lah na bei ta sawnsawn. Tua pen a ZRA te lam pan hi ta leh CDF Tonzang makai hi, ahi Zo Mung Mung ngiat in ah zong a gen ahi hi. Ko pen mi a deih hi lo, thautang bek a kisam ci-in ah a interview na a genna tungtawn in ah zong a kimukhia ahi hi. Nai khat sung nai nih sung do zawh nading ZRA in ah thautang na nei lai zenzen hi leh Tonzang pen olno takin ah a la zo ding hong suak ahi hi. Amau in ah geelna kician nei lo. A nungsang panin ah ni khat bek do ding kisa uh ahi ding hiam? Ni nih ni thum hong do tak ciangin ah a thautangte uh leh an le tui dawn in ah hong cin nawn lo ci ni maw? Hih panin ah a geelte pen nasia lo hi cih kimu thei hi. April kha sung mah in ah khatvei hong kuan kik leuleu in ah nasia tak mah in ah drone mah tawh khiat ngekngek. Zan thapai mang a khiat khit a zing ciangin ah hong kap ci ni ei. Hong kap in ah Tungtuang khua khunga om ahi meiphelh zum pen hong luh to in ah tua mun zong pen hong la zo lo in ah mi luang li bangin ah a nuntakna hong bei lo. A kap masa in ah luang nih bek ei ve. Mu luang nih bek hi in ah tua pen a Tonzang khuabup ci ni maw? CDF Tonzangte i kiphualsakna khempeuh pen a la zo dektak hi in ah luang nih tawh. Amau i kigalgin siam lohna hangin ah hong nungsoh kik in ah a kap kik uh tua i gen ahi meiphelh zum pen zong la zo lo in ah luang li takin ah a nuntakna hong bei lawh lai hi. Hih pen thupuak sim om a, nasia takin ah kigalgingsak maw? Galdo zia dih tawh kisai in ah a sem, a ngaihsun, a thuvaihawmte gina lo lua maw cih pen hong ngaihsut huai pian mawk ta hi. Kum 20 kum 30 bang hi khin ta ung ci-in ah hih bangin ah galdo dante pen mi mawkmawk, galkap mawkmawkte i biuha ci ni maw, hih galdo zia tawh kisai in ah tuate i geelna bangin ah gal a do hi leh kilawm phial hi. Gelna kician nei lo in ah va mawk kap va mawk do cih tawh hong kibang pian mawk ahih manin ah a mi in zong bel muanhuai kha thei mah ding ahi zongin ah hih danin do ding, hih danin ah kap ding cih lam ah pen ZRA te pen thanem mahmah cih pen hong kilangkhia to hi. Tua ahih manin ah hih nih vei kidona sungah a khat veina bel hoih lua ci ni maw, a nih veina pen nasia vet lo. Ni khat zong do zo lo. A nai khawng, nai khat nai nih khawng bek a do hi in ah lel lo ahih manin ah nungsoh kik hong suak hi. Tua hi in ah hih dan teng tawh hong kap kik nawn lo ci ni maw, kum khat bang hong hi to ding hi ta. Tu in ah kap kik ding cih pen hong minthang leuleu in ah hong kap kik leh hong la zo ding hiam cih khat pen a lunglut huai hi. Nung deuh mahmah in ah Lucas a kici amau i makai sung panin ah khatpa pen hong hawlkhia. Pawlkhatte in ah genna ahih leh pen hih Lucas hangin ah Tonzang pen a kilal lo bek hi. Ama hang bek hi cih bangin ah zong a gen om hi. Tua hi in ah hih bangin ah ZRA te i lawhcin lohna, Tonzang a lak zawh loh thapaihna pen hih Lucas hang hi ding hiam cih pen hong lunglut huai to mahmah hi. Tu in ah Tonzang kap hen la baihtakin ah hong la zo ahi kei leh, a baihtak ahi kei zongin ah hong la zo taktak leh pen hih Lucas hang hi cih pen hong kitheikhia to semsem ding hi. Tonzang lak ding vai tawh kisai a kum kum nih bang hong hi to pian ta in ah nih vei bangmah hong kap khin, hong la zo lo. La zo lo banah honpi khat in ah sihna tuak. Tua banah supporter te sung kilem khin lo lo mawk lai uh ahih manin tua le Tonzang lak zawh loh la thuah to lai uh. Hih teng i et khop tak ciangin ah a supporter te adingin ah pen lungkiat huai mahmah ci ni maw, Tonzang la zo lo khat panpih thapai cih pen a sum le pai zong lah a gen uh tak ciangin ah pen kicin tuak mahmah lel mawk hi. A pia ding zah in ah zong pen pia khin ngam lo hi leh kilawm hi. Tua hi in ah mailamah ZRA adingin ah pen na a sep nak vua leh pen sum le pai pen amau adingin ah om mahmah lel. Ahi zong amau lam panin ah nasep kician sitset lua, mate gelna kician sitset, Tonzang bang hi leh a lak zawh nadingin ah gelna kician nei lo ahih manin ah lawhcing lo hi. Tua hangin ah lawhcinna kician a nei zo lo hi ci leh zong kikhel lo ding hi. Bang hiam cih leh mi khat peuhpeuh i huhnop i panpih nopte pen kician kei hen la hi leh i huh thadah mahmah ding hi. I huhnop loh man cih zong hi lo in ah kician lo ta ahih manin ah ei i huhnate pen mawkna suak ding cih pen kideih khin tuan lo, neihval lamval tawh kipia cih bang hi lo in ah i it man le i ngaih man, i panpih nop man ahih manin ah amau zong pen sepnate kician ding, galdo ahih leh zong a zawh ding ciang bekin ah do ding. Do in ah luang nih luang thum sih lawh lel takin ah nungsoh kik lel cih ziau khawng pen a huhte lam pan a huh thadah huai mahmah hi. Tua hi in ah mailamah deihtakin ah thugelna kician nei-in galdo ziate a kipan nasepna silbawlnate a kiciat mahmah ding uh thupi hi. Tua hi in ah mailamah bangci dan in ah hong kalsuan to diam cih zong lunglut huai to in ci in ah Tonzang pen hong kap takpi ding uh hiam, ahih kei leh thuleng zau bek hiam cih pen a kithei lian nai lo hi maw. A hun zui in ah kido kikapna om leh zong pulak toto ni in la. Tu in ah a banah hih vai tawh kizawi tawn mah in ah mate tu laitakin ah i buaipih mahmah Zogam ah hih CNA te vai hi ta leh galkap SAC te vai tawh kisai DDM i pulak tohna, ama i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni le maw. 2023, 24 kim lai in ah ahih leh za ah 70 bang zo thei dinmun a ding kisa in ah hat kisa in ah kiom laitak hi. Ahi zong tu in ah 2025 hong lut tak ciangin ah za ah 40, za ah 50 kim bek ah om ta hi. Zo ding le zo lo ding pen za ah 50 bang hi ta in ah kitel a mah khan bang om nawn lo. Tua leh tua dan dinmun ah i din laitakin ah Zomi le Zogam adingin ah za ah za luangkham in ah mun khat bek a tang din ding hoih zaw ding maw? Ahih kei leh za ah 50, 50 bangin ah kikhen in ah kalkak in ah i dingkhawm leng hoih zaw ding. Tua pen Zomite in ah i ngaihsut siam mahmah ding. A diakin ah PDF te in ah i ngaihsut siam mahmah ding thupi. Tu in ah Zomite in ah huat cih tak a hua, gensiat cih tak a gensia, do cih takin do in ah i neih ahi CNA, CNF khalkhatte bang hangin hih zahta hua? A hai man uh maw? Hi lo. A pong gin loh man uh maw? Hi lo. I huatna bulpi pen bang hiam cih leh amau na pil lo mahmah e. Pil cihna ah bang lamah pil hiam cih leh hih gamvai kimawlna ah pil cih takah pil uh. Amau pen thulang nih ah kalkak a ding khawm thei ahi ve. Ka gengensa mah banga CNA, CNF te hih Khalkhate pen Kawlgam ah galkapten a zo zonga tua Kawl galkapten Khalkhate pen simmawh het lo dingin ah Kawl galkapten ah gualzawh nang nei a le tuate thu kikuppih, tuate tawh thu vaihawm khawm thei dinga Kawlte sap dinga amau hong om mai ve. Tua mah bangin ah Kawl galkapten lel dingin ah mipi in ah zo bang hi leh zong tuate tawh thu vaihawm khawm thei ding mah amau zong kalkak a nang sem uh. I mit a i muh hi ven. CNA, CNF te in ah khatvei le a PDF pihte va do zel hi. Khatvei le SAC te va do zel hi. Kalkak khawm mai ve. Tua mah banga Thantlang ah galkapte va do. Ahi hang Khalkha do vet lo. Made. Khalkha pen khem zong a lawng kha lo ei ve. Tua banga na koih. Tua banga i mai-ah a tai, i huat lianga a pilte, i mit in a mu nginge, i bil in a za nginge, i khut in a lawng kha nginge pia. Bang hang ei tua banah gamta lo ding. Ei sang a pil zaw, ei sang a siam zaw te gamtat banah ei bang hang gamta lo ding. A thak i theih kei le zong, a hoih zaw i theih kei le zong, tua amau sang a hoih zaw ding i theih kei a, amau sang a thak zaw i theih kei le zong, amau nungah om se lo, amau tawh kimaitai theih nadinga amau cih bang zui to inah, tua bang inah tuhkhu inah copy la inah a kalsuan to i hih ding pen hoih lo hiam cih pen i ngaihsut ding nakpi takin ah thupi mahmah. Tun PDF te na bang ci hi i a, i ngaihsut mahmah dingah kisam ah bang hiam cih leh, mekuang a lui nuam Zomite om. Tua pen kham ding hi lo. Na kham nop le kam tawh kham ding. Ahi hang vo ngei lo ding. Vo kei o. A khut na khut zong khial kei vo. A nuntakna luang le ban lak ding khawng in ah bangmah gen kha kei un. Hih thu pen tua bangin ah na vo in ah, tua bangin ah gamta khial in ah na om uh a leh, tua na lehdo SAC te tawh kilamdanna khat zong nei lo ding. Bang hang, tua SAC te zong amau tawh a kipawl lo limlimte a ut bang un a bawl in ah, amau thu a zui lote a bawlsiate uh ahi ve. Tua mah bangin ah amau bawlsiat mah bangin ah no thu hong zui lo khempeuh pen na bawlsiat uh a leh no zong amau tawh kilamdang vet lo. No khut sungah bangmah kilamdanna om lo. Hong suak ding. Tua ahih manin ah PDF te nakpi takin ah kidawm ding. Khangno i ve hiang. Na sin uh so inteh, na cisa uh sang inteh. Heh mah ni uh teh, na nuntakna uh na piak uh tam hi. Na khut na khen na bai na teh uh tam hi. Sum le pai na piakna uh tam hi. Na lawm le gualte nuntakna tampi tak a pia om hi. Na mittang uh na thuak uh, na lungtang uh na thuak zawh loh tampi tak om mah ding hi. Tua pen ngaihsun leng na sa in ah na thu hong kimang leh ut mah ding nei ve uh a. Ahi zongin ah na thu hong kiman loh takteh, tua hong mang lote ngaihsutna pen telsiam lo, sangsiam lo na om uh a leh, tua na deih lo a na lehdo, thu nei kisak lua ei, thu kineisak lua ei. Mipi tungah itna zong nei kei uh ei, thukhualna zong nei kei uh ei, mipi a ding a hoih zong ngaihsun kei uh ei ci-in ah na lehdote uh tawh kilamdang nawn lo ding. Bang hang, tua na lehdote un zong, amau zong a lawm le gualte a nuntakna a tan a si a om mah. Tua zong amau na sa ahih manin ah, amau a langpang limlim pen zong amau koih khong lo a, a va do a, a va thatte mah na hi pah. Tua ahih man no tawh kibang, amau tawh kibang kha ding nei veve. Tun a no thau na tawi zawh kum 4, kum 5 hong hi pan. Amau kum 100 val a thau a tawi khin hi ven. Tua kum 4 thau tawi, kum 5 thau tawi ten zong hih zah in ah thuneihna deih in ah, na thu hong kizuih loh tak ciangin ah, mite nuntakna vo in ah, luang le ban tawh mite vo in ah, tuate tungah luang le ban lan a om uh a leh, hih kum 50, kum 100 thu a neiten Thau a tawiten no sangin ah thu nei nuam zaw pek ding cih pen telsiam mahmah ta ding nei ve uh. Mipi in zong hong kitelsiam ta hi ve. Aw, galkapten a thu a neih nop mah ding hi. Bang hang? Tua i naupang kum 4 kum 5 te na tawm na khut sungah thau a tawi uh takteh ei tungah nuntakna la dingin a kampau ngam ta mawk ahi ve maw ci-in ah mipi ngaihsutna a kiom thei ta hi ve. Tua hi tak ciangah mipite na note hong it theih nading uh a, mipite pen no lamah hong din theih nading uh a, mipite na bangbang ah na tung uh zong, Kawlgam lel in ah gal le sa in ah tai in ah kibun na om uh zong ah, tua na omna mun uh ah hong kem hong khoi in ah hong panpih theih nading uh a, na kammalte uh, na thupulakte uh, na laigelhte uh pen na kidop mahmah ding uh kisam. No tawh lungsim kituak lo khempeuh pen kammal hoih lo, thu hoih lo tawh bangmah thuk ngei lo ding. Ei pen a telsiam dingte hi ve. I ngaihsutna bang a pua kei uh zong a tuate pen a telsiam dingte. Tuate tungah khutkhial lo, kamkhial lo dingte i hi ve. Tua khutkhialhna, kamkhialhna mah deih lo a a dote na hih manun ah no mahmah na khelh kik loh nading uh nakpi takin ah PDF ten na kidop ding uh thupi ding. Mekuang lui nuam om le luisak, a pia nuam om le piasak. Bang hang? Tua na piakna hangin ah amau galkapten gualzo tuam hi tuan lo. Na piak lohna hangin ah amau guallel tuam, mekuang lui thei lo a, a sui ah a thak pen a piang, bang ci a, a sui ah a thak, a piang lo thak zo, a piang lo sak zo dinmun ah ding hi tuan lo. Tua na piak, a pia a om hangin ah amau pen a sang pen a tung pah hi lo. Zomi khempeuh in i piak loh hangin amau a niam pen a kia hi pah tuan lo. Na pia zong, na pia kei zong a amau pen tua yuikauhpuai pen a bawl thei dinmun ah 100 ah 90 ding. 100 ah 90. Tua laitak 100 ah 90 a sui ah tit phuaih sin paing khuan pen, phuaih si nain chi pen maw, a sui ah government pi khat a thak khat a kipan kik thei ding a, amau 100 ah 90 percentage a nei gige. Zomite i piak loh ciangciang, Zomite i piak ciangciang tawh bangmah kilamdang lo ding e. Ahi hang a kilamdang ding pen bang hiam cih leh, i piak, i vekpi in ah i piak kei a leh amau hong bawl to veve dingin ah, makai thak hong ding to veve dingin, deih loh pen in ah amau Kawlgam bup hong uk kik zo hi leh Zomite pen sila taktak, tua tu mah a kum 50, kum 60 a thuak hang ei, na sa hang ei, deidanna tuak hang ei. Mipil tampi i om zongin ah, galkap sung, Kawlgam galkapte na tawm ah a lut zongin ah, a sang tung thei kei hang ei, bawk khat zong tung zo ngei kei hang ei ci ahi zongin ah, kumpi huan thana ahi zongin mate, tuate ah a lut zo om kei hang ei ci a i gente pen gen tham lo hong suak kik dingin ah, ei pen cikmah hang ah a sang a tung thei dinmun ah hong koih vet lo ding uh cih pen i theih ding. Ahi zongin ah tua i piak vet lohna hangin ah Kawlgam galkapten hong lel dingin ah, PDF ten gualzawhna hong neih leh Zomite in ah gam makai thak a kibawl hun tak ciangin ah, min pha in ah tua lai mun ah makai sep theih nading pen tampi tak khuan i ngah to ding. Tua ahih manin ah PDF te le mipite ahi zong party te na i theih ding ah, Zomite in ah mekuang tua 2025 December kha date 29 ni ciang a Kawlgam galkapte i makaihna tawh kiteelna a piang ding ah, me i piak leh, sorry, me i piak kei leh i tuah ding hamphatna le hamsiatna bang. Hamphatna ahih leh tua galkapte in ah Kawlgam hong zo lo dingin ah, khangnote in Kawlgam hong zawh a leh tua lai mun ah Zomite hamphatna ngah ding. Ahi zongin ah tua me i piak lohna hangin ah hamsiatna hong piang thei pen bang. Galkap khangnote in ah galkapte zo lo in ah, galkapte in ah Kawlgam hong ukcip in ah hong makai to suak kik bang ahi zenzen leh Zomite sila suak ding hi mai. Cikmah khang ah makai suak ngei nawn lo ding. Cikmah khang ah Kawl galkapte, Kawlte i maipha cik mah kha Zomite in ngah nawn lo ding. Ok, tua khit tak ciangin ah Zomite in ah tua 2025 December kha date 29 ni ciangin ah galkapte makaihna tawh kiteelna a bawlna ah me a pia a om a leh Zomite hamphat nading le hamsiat nading pen bang? Hamsiat nading ah bang hiam cih leh Kawlgam galkapte in ah gualna khat hong neih zenzen a leh, hong neih zenzen in ah khangnote in ah gualzawhna hong nei ahih leh ei Zomite pen a lang le lang a dingte i hih manin ah tua hun ciangin ah za a za thuneihna le minphatna pen kinei lo ding. Tua pen hamsiatna. Ahi zongin a hamphatna pen bang hiam cih leh tua me na piak leh Kawlgam galkapte in ah gen deih lo pen in ah Kawlgam hong zo dingin ah hong ukto suak bang ahih leh Zomite pen za a za sila suak lo ding. Ei sung pan zong a kihel a, amau a panpih om, amau tha a pia om cih pen amau mit tawh na mu dingin ah tua ahih manin ah Zomite pen mailam ah zong gam a hoih zong a hoih kei zong a makai lam ah a ding nuamte, huanthan a kah nuamte in ah a ding a hun om lai ding. Zomi bup pen sila kisuak lo ding. Tua hi tak ciangin ah Zomite in ah thu i ngaihsut ding ah kei ngaihsutna bang ahih leh pia lo belbal a om cip sangin ah a pia nuamte in pia lel ding. Mekuang a lui nuamte in lui lel ding. A hiang mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa hi ve maw? Mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa. Mi khempeuh in ah pia ding zong na pia het lo lel ding maw? Mi khempeuh in na pia lo ding. Mi tawm in na pia lel ding. Ahi zongin ah tua hangin ah Zomi a dingin ah hamphatna om cih pen, om thei cih pen i muh ding thupi. Na piak vet kei a leh na hamphatna pen za a za zong hi thei, na hamsiatna pen za a za zong hi thei. Ahi hangin ah Zomi sung panin ah me pia i om a, mekuang lui i om a leh Zomite hamphatna pen za a 50 hi ding. A sia a zong za a 50 hi ding, a hoih a zong za a 50 hi ding. Tua pen Zomite in i tuak ngeingei ding. Tua hi takteh tua Kawlgam dinmun ah Zomite PDF te in ah i tel mahmah ding, i ngaihsut mahmah ding pen bang, a hoih ah za a 50, a sia ah za a 50, Zomite mabak tua mailam kalsuanna i pai nuam zaw maw? Ahih kei leh a hoih leh za a za thuak ding hamphatna, a hoih kei leh za a za thuak ding hamsiatna. Tua ut zaw a, me pia lo ut zaw? Me na piak leh za a 50 hoih ding, za a 50 sia ding. Me na piak kei leh za a za zong hoih thei, za a za zong sia thei. A koi tel zaw ding? Kei ngaihsutna bang ahih leh bel me a pia om leh piasak lel. Za a 50, 50 din pen kei bang hih naingan yi tu laitak a Kawlgam dinmun lian ah i et tak ciang tua pen kei bang hoih a sa zaw ka hi ve.